السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يطرله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وخليلنا محمد رسول الله الذي بلغ الرسالة ادى الأمانة ونصها الأمة واجعد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاطر لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله وأصحابه حق قدره العظيم وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري ومسلم انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله وَمَنْ كَانَ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَنكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita kesempatan untuk hadir ke masjid ini demi untuk mendengarkan majlis ilmu dan melaksanakan solat maghrib banyak yang kita lihat orang-orang yang kuat tapi mereka tak mampu untuk melangkahkan diri mereka pergi ke masjid ini banyak orang yang memiliki waktu yang luas tapi Allah tidak membukakan hati mereka agar hadir ke tempat ini banyak orang-orang yang memiliki tenaga tapi Allah juga tidak membukakan hati mereka untuk turut hadir ke tempat ini. Maka pada malam yang berbahagia ini kita termasuk hamba-hamba Allah. Ya Allah alihkan perhatian kita ke masjid ini. Ya Allah jadikan kita untuk hadir ke masjid ini. Dan Allah subhanahu wa ta'ala buka kesempatan dan peluang untuk kita. Untuk melaksanakan sholat maghrib berjemaah. Dan juga untuk mendengarkan pengajian ini, tuan-tuan dan puan-puan sekaliannya, kita tahu setelah terbenamnya matahari tadi maka berakhirlah tahun Hijriah 1436 Hijriah. Tuan-tuan dengan berakhirnya tahun tersebut maka kita pada malam yang berbahagia ini berada pada tahun baru. 1437 Hijriah. Tuan-tuan sekaliannya, fikir bila kita melihat detik demi detik berlalu menjadi menit, menit berlari menjadi jam, jam berganti menjadi hari, hari berhari bertahun menjadi bulan, bulan berganti menjadi tahun. Dan pada saat ini kita telah sampai ke tahun yang baru 1437 Hijriah. Maka segala yang telah kita perbuat sebelumnya, segala tindak tanduk yang telah kita jadikan pada sebelumnya, segala daripada apa yang telah kita amalkan semuanya, hanya menjadi kenangan-kenangan bisu semuanya. Apakah yang kita laksanakan sebelumnya merupakan perbuatan-perbuatan yang baik? Apakah pelaksanaan pelaksanaan ibadah yang kita laksanakan merupakan ibadah yang Allah terima? Dan apakah kita pada ketika waktu tahun lewat menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala atau bahkan kita pada tahun sebelumnya menjadi hamba Shelton, menjadi hamba dunia, menjadi hamba ringgit, menjadi hamba-hamba yang lainnya yang menjauhkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala? Jawabannya hanya kembali kepada kita tuan-tuan sekaliannya. Apa yang telah kita laksanakan, apa yang telah kita perbuat pada tahun-tahun yang lewat, maka seyogianya kita tidak akan buat pada tahun ini yang akan datang tuan-tuan sekaliannya. Jadikanlah apa yang telah kita buat itu menjadi kenangan dan kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan pada tahun ini tuan-tuan insyaallah taala kita akan perbaharu seluruhnya. Segala amal kita, segala ibadah kita, segala perbuatan kita Inilah momentum bagaimana caranya kita ingin meningkatkan keimanan kita, meningkatkan keislaman kita, meningkatkan ubudiah kita, meningkatkan ukhwah kita dan meningkatkan cara ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita benar-benar menjadi orang-orang yang beriman dan benar-benar orang yang telah hijrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekaliannya, kita tahu segala umat Islam pada hari ini dan besok akan memperingati satu Muharram yang merupakan momentum untuk perubahan diri kita masing-masing. Perubahan dari yang buruk kepada yang baik, dari yang malas kepada yang rajin, dari yang tidak pernah beribadah kembali kepada Allah dengan melaksanakan, melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka saya mengajak kepada tuan-tuan sekaliannya, mari sama-sama kita meningkatkan keimanan kita, aktiviti ibadah kita kepada Allah. Dalam tahun satu tahun ini kita akan lihat kembali bagaimana caranya kita dapat meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tahun ini merupakan tahun baru. Maka kita mesti memiliki azam baru. Kita mesti memiliki semangat baru. Kita juga mesti memiliki cara ibadah baru. Bagi para pendakwah, maka mereka mesti memiliki cara dakwah yang baru. Bagaimana caranya mencari umat agar umat mengikuti mereka dan melaksanakan Islam sesungguhnya. Tuan-tuan sekaliannya, pada tahun inilah semestinya kita lebih meningkatkan kembali ...ukhwah kita kepada umat Islam. Dan kita memiliki segala cita-cita yang baru insyaAllah ta'ala bi'idnillah. Tuan-tuan sekaliannya. Pada malam yang berbahagia ini. Kita insyaAllah ta'ala akan mengingatkan kembali bagaimana... ...peristiwa hijrahnya Nabi SAW. Walaupun orang mengatakan di sana-sini... Hijrahnya Nabi itu bukan pada Muharram tetapi sebenarnya penetapan Umar radhiyallahu taala anhu akan tanggal 1 Muharram merupakan hal yang sangat penting sekali karena di sinilah umat Islam mulai memikirkan bagaimana caranya untuk mengembangkan dakwah mereka ke negeri selain daripada negeri Mekah. Dan pada hari inilah pada saat ini jugalah umat Islam ingin berubah ingin melaksanakan segala hukum Allah. Maka sebab itu tuan-tuan sekaliannya, muharram merupakan hal yang sangat penting sekali bagi umat Islam. Karena dengan muharram tersebut tuan-tuan sekaliannya, di sinilah kita akan lebih meningkatkan cara sistem dakwah kita. Di sinilah kita insyaallah taala melihat kembali apa yang telah kita buat sebelumnya agar dakwah ini bukan saja berjalan di atas jalan tapi dakwah ini berjalan di mana-mana. Sebab itulah tuan-tuan sekaliannya di antara manfaat dakwahnya Rasulullah dengan ijrah adalah sampainya Islam ke Madinatul Munawwarah dengan melaksanakan hukum Allah dan melaksanakan mendirikan pemerintahan Islam yang berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu tuan-tuan sekaliannya umat Islam ketika di Makkahul Mukarramah didatangkan dengan berbagai macam tindasan-tindasan penyiksaan-penyiksaan, intimidasi, ada yang dicambuk, ada yang dipukul, mereka semuanya bersabar mengharap ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita juga pernah mengingat bagaimana dahsyatnya siksaan terhadap Bilal bin, -bin Rabah radhiyallahu taala anhu. <coughs> Seorang budak yang hitam legam yang tidak memiliki kekuasaan di bawah daripada seseorang ketika menyatakan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah berani mempertahankan akidahnya kepada Allah Subhanahu wa taala lantas diketahui oleh pemiliknya dan pemiliknya ingin dia keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala apakah Bilal dengan begitu mudah merubahkan akidah dan keinginanannya kepada Allah Subhanahu wa taala maka dengan kemantapan kebesaran kekuatan iman Bilal beliau mampu untuk bersabar dengan berbagai macam siksaan yang ada cambukan demi cambukan siksaan demi siksaan yang beliau hadapi itu mampu untuk mempertahankan keimanannya yang begitu kuat tuan-tuan sekaliannya siksaan ini membuat beliau begitu teguh untuk mempertahankan akidah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantas mereka meletakkan batu besar di atas dadanya sambil Bilal mengatakan ahadun ahad ahadun ahad ahadun ahad Sedikit pun hati Bilal tidak pernah berubah. Keyakinannya tidak pernah berubah. Akidahnya tidak pernah berubah. Bahkan beliau semakin mantap, semakin kuat untuk mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mari kita juga melihat satu keluarga tuan-tuan, Sumayyah, ibunya Ammar yang disiksa oleh orang-orang kufar Quraisy. Sumayyah merupakan seorang perempuan yang lemah merupakan seorang perempuan yang tua yang telah yakin dan percaya dengan Allah Subhanahu wa taala yang telah percaya dengan Allah sebagai tuhannya hanya Allah lah yang dia sembah semai yang tua ini dan lemah diketahui telah masuk Islam sehingga beliau disiksa untuk keluar daripada agama Islam beliau disiksa Beliau dicambuk, diseret, tetapi beliau tidak mau mengeluarkan dirinya daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Cambukan demi cambukan, pukulan demi pukulan tidak merubahkan akidahnya. Bahkan beliau tetap mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sehingga orang kupar mengatakan agama apa ini yang dapat melupakan segala Tuhan sebelumnya. Agama apa ini walaupun kami siksa dengan begitu berat. Tetap mereka mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seperti inilah yang kita inginkan tuan-tuan pada masa sekarang ini. Di tengah begitu banyaknya cobaan dan tantangan. Di tengah begitu banyaknya cobaan kepada umat Islam. Tapi kita perlu teguh dengan agama kita dan akidah kita tuan-tuan sekalanya. Seorang perempuan yang memiliki kejiwaan, keakidahan yang begitu besar tuan-tuan. Sehingga beliau meninggal dunia untuk mempertahankan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Air mata suaminya menangis. Menetes di pipinya Melihat sang istri yang telah meninggal dunia untuk mempertahankan akidahnya, tapi beliau tidak ingin terlambat dan juga tidak ingin kalah dengan istrinya. Kalau sang istri mampu mempertahankan diri sampai detik terakhir dan sampai meninggal dunia, kenapa saya sang suami tidak mampu berbuat seperti mereka? Maka beliau pun juga memiliki keimanan yang kuat, mempertahankan dirinya dan akidahnya. tidak ingin dikeluarkan akidahnya dari jiwanya tetap mengatakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan sekaliannya bila iman telah masuk dalam hati dan sanubari bila iman telah bersemi dalam kita hati kita sendiri maka apapun siksaan yang dibuat dan dihadapi kepadanya dia tetap beriman kepada Allah dan tidak akan mau keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala sehingga siksaan tersebut membuat Yasir meninggal dunia sehingga mempertahankan akidah itu merupakan hal yang sangat susah untuk dijaga tetapi dengan keimanan yang kuat beliau mampu mempertahankannya sampai akhir kalimat beliau la ilaha illallah muhammadur rasulullah Inilah keadaan umat Islam yang disiksa. Inilah keadaan umat Islam yang diintimidasi. Inilah keadaan umat Islam ketika itu yang mereka adalah orang-orang yang lemah. Ketika mendengar cerita tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis sambil berkata, "Sabran sabran ya ala Yasir. Sabran sabran ya ala Yasir, mau'idukumul jannah." mau'idukumul jannah. Sabarlah wahai keluarga Yasir, tempat kamu adalah di surga. Maka mereka merupakan awal syahid dalam Islam karena mempertahankan akidah mereka. Tuan-tuan, begitu bengisnya orang-orang kufar yang telah menindas umat Islam sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh sebagian daripada sahabat untuk meninggalkan Mekah dan pindah ke Habsyah ini merupakan bahagian daripada penahanan mereka untuk mempertahankan agama dan akidah mereka dan juga menjauhkan tindak daripada kejahatan orang-orang kufar Quraisy. Tuan-tuan sekaliannya, kita mengetahui umat Islam berjalan dalam keadaan tindasan dari zaman dahulu sampai juga zaman sekarang ini. Tapi itu tidak akan menyulut dan tidak akan memadamkan api keimanan umat Islam sampai pada akhirnya. Demikian juga Rasulullah SAW seorang Nabi yang dianya adalah merupakan pembawa umat dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala mempertahankan umat, mempertahankan akidah dan menyebarkan akidah kepada umat walau bagaimanapun caranya orang-orang ingin menindas Nabi. Walau bagaimanapun caranya orang-orang ingin menghancurkan Nabi dan membunuh Nabi. Tuan-tuan sekaliannya, sudah tentu kalau kebenaran itu memiliki musuh Maka manakala Islam telah mulai banyak Orang-orang kafir tidak senang Maka mereka berkumpul untuk melaksanakan Bagaimana caranya membunuh Nabi Satu demi satu acara Dan satu demi satu cara mereka untuk menghancurkan dan membunuh Nabi Tidak berhasil dengan sebenarnya antas mereka mengumpulkan setiap kabilah-kabilah yang ada bermusyawarah bagaimana caranya untuk membunuh Nabi Muhammad yang telah menghancurkan agama-agama orang Quraisy yang telah menghinakan tuhan-tuhan mereka pada akhirnya tuan-tuan mereka berhasil musyawarah untuk mengumpulkan segala pemuda-pemuda kabilah -pemuda yang ada dan pengetua-pengetua kabilah. -pengetua Manakala mereka telah berkumpul maka mereka akan memutuskan untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari seluruh kabilah yang ada sehingga Bani Abdul Maniab atau Bani-bani yang lainnya atau orang-orang yang punya kaitan dengan Nabi Muhammad tidak akan mampu untuk menuntut darahnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika itu tidak mengetahui bahwasanya orang-orang kufar ingin membunuh beliau. Ini merupakan rancangan yang terjahat yang terbit daripada orang-orang kafir Quraisy. Namun Allah Subhanahu wa taala menjaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah hasil musyawarah mereka, maka sebahagian ada yang menceritakan kepada sebahagiannya. Sang suami menceritakan kepada sang istri, Oh dek, yo, besok kita nak bunuh Muhammad. Ya, kebetul ke? Iya. Oh, tapi jangan bilang-bilang. Jangan cakap-cakap sama orang, rahasia tahu. Iya, iya. Bang, rahasia aku tahu, bang. Tuan-tuan, ni perempuan ni memang pandai sangat jaga rahsia tahu. Besok nak belanja, pergi belanja, Eh, apa? Ada cerita penting tahu, sama kawan dia cakap. Tapi ni rahsia tahu, jangan bilang-bilang, jangan cakap-cakap semua orang tahu. Ya, ya. besok kita nak bunuh Muhammad. Oh iya, tapi jangan cakap-cakap semua orang. Iya iya iya, kawan tadi tu kata pula. Eh ada rahsia penting. Apa tu? Janji ya. Janji. Jangan cakap-cakap sama orang. Iya. Ini rahsia ni. Iya, iya. Kita akan bunuh Muhammad. Uh, eloknya. Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Aku akan rahasiakan. Jumpa kawan lain. Aku cakap juga dia. Ini rahasia tahu. Jangan cakap sama siapa ya. Ya, ya. Aku Paling bagus jaga rahasia ha? kita akan bunuh Muhammad. Akhirnya tuan-tuan kedengaran sampai ke tetangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Quraisy ingin bunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan itu kalau perempuan-perempuan kalau dikasih rahasia sama perempuan paling mantap, insya Allah sampai ke seluruh dunia. Betul tak itu? Betul tak? Saya kata tak betul. Yang kata betul pakcik ni nak minta maaf maci-maci. Akhirnya Tuhan sampai ke Rasulullah. Dan malaikat menyampaikan cerita itu kepada Rasulullah. Tuan-tuan sekaliannya mohon maaf saya. Ada orang bercakap ni semua tentang cerita hijrah Nabi. Banyak hadis yang do'ib. Tuan-tuan kalau semuanya hadis cerita masalah tarikh ni kita tak gunakan hadis sahih maka kita tak akan punya sejarah. Hal sekarang ni tuan-tuan nak kata ada lagi masih lagi dalam keadaan ragu. Tak mau terima ada ke Tuhan jebat hang tuah hang tulah. Percaya ke tu? Nanti kata di Malaysia ni di ada sebuah negeri Bersultankan yang adil Punya pendekar Hang tua, hang jebat Dia kata, mana dari hadisnya? Aduh, pula mati kita Perlukah soheh, perlukah soheh dalam tarikh? Ulama-ulama ahli hadis mengatakan dalam cerita tarikh hadis doa pun diterima. Kalau tidak, tidak ada cerita tuan. Tidak akan ada cerita umat Islam. Karena yang hadis doa ni tuan mungkin yang menyampaikannya orang doa. Tuh. Yang cerita tu do'aib tu. Yang cerita ini tu do'aib tu. Iyalah do'aib memang. Tapi ulama dari abad ke abad. Menerima hadis do'aib dalam cerita. Karena hukum saja yang mereka gunakan. Hadis suhaib dan hadis hasan. Ini tuan-tuan sudah menjadi kesepakatan para ulama-ulama. Sebab itu jangan cerita. Itu suhaib ke do'aib. Nak cerita Ayat atuk kau ada tak? Datuk kau ada tak? Ada. Mana hadisnya? Tak mampus kita. Saya dah tanya dulu cerita tentang masalah Malaysia ni merdeka macam mana. Ada hadisnya ke tak? Ada dalil kuat ke tak? Yang semua pembicaraannya itu dari satu riwayat ke riwayat yang lain itu semua sikoh belaka. Hah? Tanda tuan-tuan. Namanya tarikh. Kita cuba biarkan kita lihat bagaimana hijrah Nabi SAW yang orang-orang kafir bersatu ingin menghancurkan dakwah Nabi. Bersatu ingin bunuh Nabi. Kita umat Islam itulah tengok bayangkan. Orang kafir kalau mereka bergabung, mampu bergabung. Kita umat Islam paling susah bergabung. Betul tidak? Betul tidak? Cuba lah dalam solat solat kita tengoklah. Sibuk mereka kunut bid'ah, tak kunut bid'ah. Ah. Orang berkunut bid'ah. Ah. Orang Amerika sampai ke bulan dah dia ribut dengan kunut. Yang paling pentingnya tu dia solat subuh ke tak? Ribut-ribut jidal dengan masalah kelas masalah kunut-kunut-kunut. Tak boleh pakai kunut. Solat subuh pun dia tidak. Hanya tuan-tuan sekaliannya. Yang kita buat sekarang ni untuk memperingati ma'al hijrah. Hanya kata pula lagi, tu buat bid'ah ah itu... tu. Nabi tak buat begitu katanya. Mulai Nabi, Nabi pun tak buat Nabi katanya. Umat Islam sekarang ni tuan-tuan makin jauh daripada agama Allah, daripada ajaran Islam, daripada sejarah Islam. Maka kita perlu mengerti kembali benda-benda tersebut tuan-tuan. Sebab itulah macam di Malaysia ni Bila kata tanggal 30 tu 31 Ogos Apa namanya? Hah? Adakah dia orang Malaysia tak kenal tanggal 31 Ogos tu Memperingati kemerdekaan Kalau tak kenal Tuhan cabut kakinya diangkat dari Malaysia Apa pasal Tuhan untuk memperingati kembali perjuangan Pahlawan-pahlawan Malaysia Yang mempertahankan negeri Begitu juga Islam apa gunanya kita nak buatkan hijrah ni tuan-tuan? Salah satu di antaranya kita ingin memlihatkan kembali bagaimana perjuangan Rasulullah. Bagaimana intimidasi penyiksaan orang kupar kepada kaum muslimin. Itu salah satu tujuannya. Agar kita makin meningkatkan keimanan kita. Ketakwaan kita. Ibadah kita kepada Allah SWT. Sebab apa tuan? Musuh kita semakin besar. Musuh kita semakin tegar. Musuh kita punya berbagai macam taktik dan cara untuk menghancurkan kita. Sementara kita tak punya taktik bagaimana. Musuh kita punya Samsung. Musuh kita punya Google. Musuh kita punya Yahoo. Musuh kita punya berbagai macam cara tuan-tuan. Betul tidak? Betul tidak? Cuma kita tengok satu benda saja tuan-tuan sekaliannya daripada Samsung. Dulu orang-orang tua kita yang rambutnya sudah putih. Nah. Ubannya sudah terabur. Kulitnya sudah kendor. Matanya sudah agak kabur-kabur. Giginya sudah gugur. Jalannya agak mundur-mundur. Dekat dengan yang kubur. Semua megang tasbih. Betul tidak? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi sekarang kalau saya tanya. Tunjuk tangan sampai pegang tasbih. Satu orang mungkin, dua orang mungkin. Tapi cuma saya tanyakan siapa yang megang Samsung? Semua kata saya. Masya Allah. Betul tidak? Apa yang dibuatkan Samsung tuan-tuan sekaliannya? Di sana ada WhatsApp, di sana ada Facebook, di sana ada berbagai macam. Maka kita hari demi hari kita akan melaksanakan Samsung dan Samsung. Bila kita baca Quran, saya rasa kita lebih banyak lagi baca status Facebook orang daripada baca Quran. Betul tak? Setiap ada kawan punya status kita kata like. Kalau satu hari tak me like, tak suka dia, mesti like. Paling sedikit. Paling banyak komen. Betul tidak tuan? Ini dari satu bahagian. Yang lagi benda-benda yang lainnya mendatangkan berbagai macam bahaya kepada agama Allah. Maka kita umat Islam mesti punya cara untuk menarik orang kepada Al-Quran, kepada agama Allah, kepada Islam. Salah satunya caranya adalah dengan memperingati hari-hari yang sangat berkesan dalam Islam menyampaikan bagaimana perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang-orang kafir sudah bersatu padu ingin membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan tuan-tuan sekaliannya. Pada malam itu Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Ali, ini kata juga dia dhaif nih katanya. Ini cerita Ali dari dhaif nih. Saya ada mendengarkan seseorang tuan-tuan sekaliannya setiap hadis yang meninggi-ninggikan Imam Ali itu adalah hadis yang diwaik oleh syiah. A'udzubillah summa Tuan-tuan sekaliannya tidak setiap hadis yang menceritakan kehebatan Imam Ali itu orang syiah yang buat. tuan-tuan sekalian ya. Imam Ali karramullah wajah dengan beraninya beliau mengganti posisi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tempat tidurnya. Hari ini tidak bersangkut paut dengan masalah Syiah, tuan-tuan. Hari ini saya dengar kita ahli sunnah wal jamaah mulai dilaga oleh kaum yang bernama Wahabi. Sebenarnya tuan-tuan pada saat ini antara Wahabi dan Syiah berperang. Dan mereka ingin memasukkan kita sebagai ahli sunnah wal jemaah ikut dalam kancah mereka. Saya ingin kasih tahu lagi kepada tuan-tuan sekaliannya. Kita ahli sunnah wal jemaah berada di pertengahan. Tidak seperti mereka. Kita tidak pernah mengkapirkan orang-orang syiah. Jangan sekali-kali kita kapirkan syiah. Dan kita juga tidak mengkapirkan puak-puak wahabi. Mereka berdua ini adalah orang-orang yang hulu melampau. Kalau mereka berjumpa, pas seperti anjing dan kucing. Tapi saya tak tahu mana anjing, mana kucing. Kalau mereka ini berjumpa tuan-tuan, apa seperti Tommy and Jerry. Tahu tak? Ternyata tuan-tuan dan tuan-tuan yang nonton itu juga ya. Kenapa tuan-tuan sekaliannya saya lihat di Facebook, saya dengar daripada perkataan orang. Mereka mengkapirkan orang syiah. Ini merupakan hal yang sangat bahaya tuan. Sebab itulah orang syiah ini merah muka dia, merah kuping dia. ...yang maki orang Wahabi. Dia ya kata kau khawaris dan sebagainya. Maka mereka hau, hau, hau. Dan jangan kita umat Islam, ahli sunnah wajah ...mengikuti pekerjaan mereka ini. Maka wajar dan pantas tuan-tuan sekalian tengoklah... ...macam mana di Yaman sekarang. Yaman, Syria. Nah, itu, itu masalah tak boleh kita bawa ke Malaysia. Bila kita bawa ke Malaysia benda ni? Apa pasal Malaysia Indonesia dalam keadaan aman? Wahabi tak banyak, Syiah tak banyak. Kalau dua-duanya banyak, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Kenapa tuan-tuan? Saya katakan lagi, saya tekankan lagi, Syiah bukan ahli sunnah wal jamaah tapi tidak kafir. Sebab dalam kitab Sahih Bukhari pun tuan-tuan akan kita dapatkan periwayat Syiah diterima oleh Imam Bukhari kenapa? dia syiah tapi tidak mengajak kepada kesiahan dan kebidaahannya. Imam Az-Zahabi juga mengatakan kepada periwet syiah yang sikoh. Bagi mereka lah bidaahnya. bagi kita lah ya, kebenarannya. Kerana tuan-tuan andaikan kita campak semua riwayat syiah. Maka kita tak punya hadis langsung tuan-tuan. Kenapa? Kerana pada masa tabi'in tuan banyak Orang-orang yang memikir atau berpikiran dengan Syiah, apa pasalnya? Karena mereka itu mengetahui bagaimana keturunan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditindas, bagaimana keturunan Nabi ditindas, bagaimana Ali ditindas, maka orang yang ditindas biasanya ada banyak orang yang ingin ha, menolong mereka. Pada dasarnya Syiah ini tuan-tuan bukan satu kelompok, mereka adalah orang penolong Imam Ali karramallahu Alaihissalam yang dihina. Yang ditekan, yang dicemoohkan oleh Bani Umayyah, ini asalnya Tuhan. Dan kalau kita selidiki kembali antara Bani Umayyah dengan Bani Hashimiyah, itu sampai ke atas masalahnya di antara kedua mereka ini, tuan-tuan, satu kelompok dengan kelompok yang lain berkelahi disebabkan kebesaran dan kedudukan mereka. Jadi sebelum Nabi SAW lahir pun, Bani Hashimiyah dengan Bani Umayyah ini saling berebutan kedudukan. Dan ini sampai terus sekarang ini. Pada dasarnya sampai sekarang ini peperangannya adalah Bani Hashimiyah dan Umayyah. Atau kelompok-kelompok pendukung mereka. Jadi tuan-tuan sekaliannya jangan kita masuk ke masalah ini. Kalau tidak kita akan hancur tuan-tuan. Perperangan yang kita lihat sekarang ini tidak habis-habisnya. Di antara mereka berdua sajalah jangan kita ikut. Ya, karena kita umat Islam ahli sunnah wal jamaah tidak suka mengkapirkan orang. Tapi kita kata mereka bukan ahli sunnah wal jamaah. Ya, kita kata bukan ahli sunnah wal wal jamaah. Maka sebab itu orang yang tidak ikut terkapir mengkapirkan, insyaAllah ta'ala akan aman. Tuan-tuan sekaliannya. Kita lihat bagaimana Imam Ali Karamallah dengan begitu beraninya duduk di tempat Rasulullah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak Abu Bakar radhiyallahu taala anhu seorang sahabat setia untuk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu tingginya kedudukan Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Ketika Abu Bakar ingin pergi, Rasul mengatakan mahlannya Abu Bakar. Tunggu dulu. Mungkin saja Allah menyuruh saya untuk hijrah bersamamu wahai Abu Bakar. Maka Abu Bakar bersama Rasulullah berhijrah. Dengan secara senyap-senyap. Tapi Sayyidina Umar. Seorang pemberani. Seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang memisahkan antara hak dan batil. Semua orang pergi hijrah dengan senyap-senyap. Dia pergi hijrah dengan terang-terang siang-siang. Sebelum nak berangkat dia kata, "Ha, hai kupar Quraisy. Siapa saja yang ingin menjadikan istrinya janda? Siapa saja yang ingin menjadikan anaknya itu anak yatim? Cegat dulu Umar ni. Ni mau pergi hijrah ni. Ayo, cegat." Siapa mau cegat Umar? Singa mau dilawan. Jadi Umar dengan begitu beraninya menantang. Ni, Umar mau hijrah ke Madinatul Munawarah. Siapa berani dengan saya sini? Kalau ingin jadikan istrinya janda, anaknya menjadi yatim, datang ke sini. Halapi Umar. Begitulah kehebatan Umar radhiyallahu taala anhu. Tuan-tuan sekaliannya, kita melihat bagaimana sosok Umar ini merupakan orang yang membesarkan Islam. Yang namanya Iblis, Seton pun takut sama dia. Seton, nah, kata Rasulullah kalau Umar datang jalan lorong ni, Seton akan lari ke lorong yang lain. Apa pasal? Umar ini seronok seronok setan jalan-jalan. Ah, ha, ha tiba-tiba. Oh Umar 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 balik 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 balik. Huh, langsung lari ke sana. Apa pasal Umar? Kalau macam kita seronok seronok pergi ke lorong yang lain. Bukan lari setan. Setan datang ke kita tuan. Kenapa? Kita bukan Umar. Kita Amir. Beginilah kehebatan Umar radhiyallahu taala anhu. Siapa nak jegat Umar? Abu Bakar radhiyallahu taala anhu yang dipilih oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat dengan Rasulullah. Dalam perjalanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Bakar. Abu Bakar takut tuan. Pergi ke kanan, pergi ke kiri, pergi ke belakang, pergi ke depan. Rasul kata ya Abu Bakar. Ente saya lihat pergi ke kanan, pergi ke kiri, pergi ke depan. Ada apa Oba? Kok seperti begitu? Abu Bakar kata ya Rasulullah, aku takut kamu Rasulullah. Kalau aku pikirkan musuh datang daripada kanan, aku pergi ke kanan untuk jaga kau. Kalau musuh pergi ke kiri, aku pikir ke kiri, aku pergi ke kiri. Kalau ke depan, aku pergi ke depan. Kau belakang, ke belakang aku pikirnya Rasulullah. Takut aku kamu ya Rasulullah. Coba bayangkan. Abu Bakar hanya memikirkan diri Rasulullah SAW. Kalau macam kita, Alhamdulillah. Yang paling penting kita selamat. Betul tak? Kita jalan sama Tuan Guru kita. Tiba-tiba datang harimau. Hau katanya. Dipecut, lari Tuhan. Sum. Pikir sama dia Tuan Guru pegang mam. Mana Tuan Guru dah? Tuan Guru dah makan harimau dah. Kita lebih memikirkan diri kita Tuan. yang jadi pertanyaan tuan-tuan sekaliannya. Bayangkan kalau kita ini bersama Nabi pengganti Abu Bakar. Apakah kita akan melaksanakan sebagaimana dilaksanakan Abu Bakar? Apakah kita akan menjaga Nabi sebagaimana Abu Bakar menjaga Nabi? Apakah kita merasa takut terhadap Nabi sebagaimana Abu Bakar takut terhadap Nabi? Dan kalau masukkan lagi tuan-tuan kepada saat sekarang ini. Kepada agama Nabi. Nabi sekarang tidak ada. Maka apakah kita bersifat seperti Abu Bakar menjaga agama Allah, menjaga agama Nabi? Kadang-kadang kita tak pernah fikirkan pun agama Nabi. Kadang-kadang kita tak pernah fikir pun bagaimana caranya kita meluaskan agama Nabi. Kadang-kadang juga kita tidak pernah memikirkan bagaimana kita mengajarkan agama Nabi. Para sahabat Mereka berjuang demi Nabi dan agama Allah Subhanahu Wa Taala, berkorban harta, berkorban nyawa, berkorban waktu. Coba tengok bayang bayangkan tuan-tuan, Abu Bakar itu pedagang. Abu Bakar pedagang. Pasti kalau pedagang itu kaliannya lebih besar tuan, kalkulatornya banyak, betul tidak? Satu hari ...pendapatan sekian. Kalau saya tidak berdagang, berarti bangkrut sekian. Kalau kan Allah akan berfikir... ...lebih bagus saya berdagang daripada bawa Nabi Muhammad... ...ke Madinah Munawwarah. Inilah yang kita hadapi, tuan-tuan. Kenapa seseorang pengusaha tidak mengaji... ...tiba menghadiri pengajian-pengajian... ...mereka fikir... ...itu akan merugikan mereka. Kenapa tidak ikut penceramah... Ikut mendengarkan pengajian. Mereka kata, andaikan saya tidak berdagang satu jam. Itu akan merugikan diri saya. Betul tidak? Tapi kalikan dulu Abu Bakar berjalan dari Makkah ke Madinatul Munawwarah. Meninggalkan perdagangannya, bisnisnya. Berapa banyak kerugian kalau kita kali kalikan dengan dunia. Tapi kalau kita kalikan dengan akhirat, maka keuntungannya lebih besar. Tuan-tuan sekaliannya, masjid ini tidak akan kosong kalau kita memikirkan bagaimana perjuangan Abu Bakar. Masjid ini tidak akan pernah kosong kalau kita memikirkan betapa pentingnya waktu kita untuk Allah dan agama Allah. Yang jadi permasalahannya tuan-tuan, kita bisnismen, kita orang yang berdagang, kita punya jualan dan sebagainya. Kita lebih terpikat dengan dunia kita daripada menolong agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ini yang perlu kita sadarkan. Seorang yang sebagaimana Abu Bakar, namanya tahulah pula pedagang. Berdagang dapat duit, tak berdagang dapat duit. Betul tidak? Saya bekerja, kalau saya bekerja dapat duit, tak bekerja dapat duit. Tapi demi agama Allah, demi Nabi. Abu Bakar menyertai Nabi SAW sampai ke Malinatul Munawarah. Kalau setiap para orang-orang yang bekerja, berdagang, memikirkan hal seperti ini. Maka insya Allah Ta'ala masjid akan penuh. Pondok-pondok pesantren, pengajian-pengajian tahfiz makin banyak. Karena mereka memikirkan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Benar tuan. Nabi memang tidak ada. Tapi ada yang ditinggalkan oleh Nabi. Yaitu agamanya yang perlu kita jaga. Benar tuan. Nabi telah meninggal dunia. Tapi sunnah-sunnahnya. Al-Quran dan sebagainya yang perlu kita sampaikan ke umat. Ini perlu penjagaan. Maka kita mesti menjadikan diri kita. Seperti Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Tuan-tuan sekaliannya. Apa yang dibuat oleh Abu Bakar tidak sia-sia. Pengorbanannya dan prihatinnya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dicatat dalam Al Quranul Karim yang dibaca berabad-abad tahun lamanya. Idhuma filqar. Ingatlah ketika mereka berdua yaitu Rasulullah dan Abu Bakar berada di dalam gua. Setiap pengorbanan yang ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala akan catat. Setiap pengorbanan yang benar-benar datang dari hati satu bari. Maka tidak akan ada sia-sianya. Allah subhanahu wa ta'ala akan gantikan itu semuanya tuan-tuan. Ini cerita macam kita katakan. Memang benar. Masuknya Nabi ke gua adanya di sana. Yang dikatakan dengan burung. Hadis masalah burung yang bertanggar di sana. Itu semuanya hadisnya do'aib. Tapi ingat tuan-tuan sekaliannya. Ingat. Allah menjaga Nabi. Dan penjagaan itu biasanya dengan sebab tuan-tuan. Orang meninggal dunia kecelakaan itu sebab. Dan penjagaan Nabi SAW dengan adanya burung. Dengan adanya laba-laba. Itu merupakan sebab. Tidak perlu kita aneh. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala ingin sesuatu itu selamat. Maka Allah akan jadikan sebab tuan-tuan sekaliannya. Coba kita lihat bagaimana Musa alaihissalam dicampak dalam sungai. Dicampak. Kalau menurut akal kita mungkin sudah mati Tuhan. Karena air ni kan kalau jalannya kadang kiri kadang kanan. Sudah. Kalau anak itu bergerak-bergerak terungkup semuanya. Betul tidak Tuhan-Tuhan. Tapi kalau Allah ingin selamatkan apapun namanya. Maka Allah akan berikan sebab supaya dia selamat. Jadi jangan kita gunakan akal. Ah, tak mungkin itu adalah balabal, ada inilah, ada apa semua benda-benda tu. Tuan-tuan sekaliannya, ini merupakan fenomena yang ada dalam hijrah Nabi Muhammad SAW yang Allah SWT bantu. Allah SWT jaga dan Allah SWT selamatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka yang perlu kita jadikan pegangan dalam hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan adalah konsep hijrah itu menyelamatkan agama Allah itu yang pertama tindakan orang-orang kufar yang menghalau menyakiti membunuh umat Islam membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah yang kedua, strategi dakwah tuan-tuan sekaliannya. Apa itu strategi dakwah? Kalau memang kita tak dapat diterima dengan orang sebelah kita, kampung kita. Mungkin kita akan diterima oleh orang sebelah kampung kita tuan-tuan. Maka jangan hanya berdakwah. Mereka cuba dahulu dakwah ke kampung lain tuan-tuan sekaliannya. Biasa memang kalau dalam dakwah ini kita berdakwah ke kampung kita, orang kampung kita tu yang pertama musuh kita. Siapa saja yang pulang daripada Mesir, pulang daripada negara yang lain, pulang kampung ke kampung dia, biasanya orang kampung sulit untuk menerima dia. Ada saja yang hasad, ke, yang inilah, yang apa semuanya. Kalau mereka tidak mau dakwah kepada kita atau tidak mau mendengarkan selama kita, pengajian kita, coba di kampung sebelah. Mana tahu di sana dengan strategi baru, Insyaallah Taala akan banyak yang menerima. Jadi ini merupakan strategi seorang pendai mesti punya strategi untuk berdakwah agar dakwahnya diterima oleh umat, agar caranya diterima oleh umat, agar agama Allah Subhanahu Wa Taala meluas. Lupa tahun 2009 saya pulang ke Indonesia. Ada buat pengajian di masjid yang hadir cuma 9-10 orang. 9-10 orang, tak lebih. Kerana pada waktu itu tuan-tuan sekaliannya, saya itu cuma dari rumah ke masjid, masjid ke rumah. Tidak bercakap dengan masyarakat, takut. Takutnya apa? Takut kena virus daripada kejahatan sebagian masyarakat. Setelah itu saya melihat keadaan ini tidak berhasil. Pada tahun 2011 saya melihat cara mesti ubah semuanya. Maka saya datang ke kedai-kedai kopi duduk sama mereka. Yang biasanya mereka cerita labi, mereka cerita agama. Yang biasanya mereka cerita babi, mereka cerita agama. Seganlah. Ini ustaz cakap apa. Rubah-rubah hmm? cerita, rubah topik. Mereka cerita binatang film, rubah topik. Kenapa depan kita Ustad? Maka saya kasih minum saya yang bayar, kasih makan saya saya yang bayar semua bayar. Di sini kita melihat mereka sangat menghormati kita. Maka kita punya peran bagaimana supaya mereka datang ke pengajian kita. Tuan-tuan sekalian penyakit kami di Indonesia, orang-orang mengaji tidak akan mampu menghilangkan sifat perokoknya. Ini selama ini saya mengajar di masjid. Yang merokok-merokok. sapa merokok. lapu. Sementara masjid ini jadi bau. Saya pikir bagaimana caranya saya buat pengajian di depan rumah saya. Saya buat pengajian di rumah saya tuan-tuan. Berdatangan mereka. Mereka tidak merokok. Tidak ha? sepuluh batang ke dua puluh batang ke seratus batang. Yang penting kan buncung mereka letih kan. Ha? Datang mereka mengaji tuan. Alhamdulillah. Yang penting mereka datang saja dahulu. Umat ni tuan-tuan perlu kita buat rahmat tau. Kalau kita langsung kata, oh rokok tu haram tau kau ni. Orang ahli laka. Bila datang lagi dia. Eh ustaz tu karangnya kan tanggung-tanggung. Ini aku rokok ni tau tak? Dah lima puluh tahun tau. Kita yang tak merokok tuan-tuan mudah cakap begitu. Orang yang merokok nak mampus mereka habiskan tuan. Dari umur tujuh tahun, dari umur lima belas tahun sudah merokok. Tem tu umur 50 tahun kena suruh untuk tinggalkan rokok. Mampus tuan. Kita kata, hey, tinggalkan. Itu mudah. Oh, Maka perlu pelan-pelan. Perlu pelan-pelan. Sebab itu seorang pendakwah mesti punya strategis untuk berdakwah agar berhasil dalam dakwahnya. Mesti punya hikmah. Mesti punya cara. Mesti lemah lembut. Kalau kita kasar, maka orang akan lari dakwah kita. Lihat bagaimana Rasulullah SAW. Rasulullah SAW kepada umatnya begitu rahmat. Tuan-tuan sekaliannya dengan konsep dakwah ini juga Rasulullah SAW dari mengajarkan tauhid dan akidah kepada umat, ya maka berpindah kepada mengajarkan kepada mereka syariat, hukum-hukum, pelaksanaan hukum. Maka yang pertama kali kita ingin beritahu adalah ajarkan dulu umat kita. Ajarkan dulu anak kita, remaja kita. Tauhid mengesahkan Allah. Itu yang paling pertama. Yang pertama kali kita kenalkan dulu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai mereka tidak kenal dengan Allah. Setelah itu berubahlah kita berpindah kepada untuk melaksanakan hukum-hukum Allah. Membuat hukum negara dengan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan sekaliannya, kalau kita seorang Muslim yang benar-benar melaksanakan hukum Allah Subhanahu Wa Taala, maka bagi kita mesti benar-benar hijrah dan mengamalkan hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma kita lihat dalam Sahih Bukhari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Al Muslimu. Man salimal muslimuna min lisani wa yadih wal muhajiru man yuhajiru mana anhu orang muslim itu adalah orang yang muslim lainnya dapat sejahtera aman daripada kejahatan mulutnya dan tangannya tuan-tuan sekaliannya kita boleh tengok apakah umat Islam mengamalkan ini apakah kita jadikan mulut kita adalah mulut yang tidak membahayakan orang lain tidak memfitnah orang lain tidak mengadu domba orang lain, tidak mencerca orang lain. Kita diajak untuk benar-benar menjaga mulut kita. Karena seorang muslim diajarkan ketika kita dalam keadaan seperti ini untuk benar menjaga agama kita, menjaga mulut kita, akhlak kita, adab kita. Yang kita lihat sekarang tuan-tuan sekaliannya, betapa banyak orang yang suka mencela, mencerca memaki apakah mereka itu orang muslim kadang-kadang kita tengok mereka berbohong memfitnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah kata setiap orang-orang muslim itu tidak akan pernah berbohong mungkin seorang itu berzina Mungkin orang itu melaksanakan kejahatan-kejahatan lainnya. Tapi berbohong tidak. Maka iman orang-orang yang muslim menjauhkan sifat pembohong. Sebab itu tuan-tuan sekaliannya kalau sekiranya kita seorang muslim yang sejati. Maka jagalah mulut kita. Kemudian tangan kita jangan sempat kita mengzolimi orang lain. Mana rahmat kita tuan-tuan. Muslim mesti punya hati yang rahmat. Selama ini kita tidak punya rahmat, maka pada tahun baru ini kita mesti menambahkan rahmat dalam hati kita. Karena Rasulullah juga bersabda, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardh yarhamkum man fis sama." Orang yang sering kasih mengasihi adalah mereka kasih mengasihi maka Allah Subhanahu wa taala akan mengasihi mereka. Kasih mengasihilah di dunia ini, di bumi ini, maka Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat yang di langit akan mengasihinya. Tuan-tuan sekaliannya, disebabkan hilangnya rasa kasih sayang kita, kita zolimi orang lain, kita maki orang lain, kita hina orang lain. Padahal Islam melarang kita untuk berbuat seperti itu. Kemudian orang yang berhijrah adalah orang-orang yang menjauhkan dan menghijrahkan daripada apa-apa yang dilarang daripadanya. Kalau benar-benar kita orang yang berhijrah tuan-tuan Pada tahun ini Mari sama-sama kita berhijrah menjauhkan segala apa saja yang namanya bentuk maksiat Menjauhkan apa saja yang dilarang oleh Allah dan Rasulullah Rasulullah SAW bersabda dalam hadis sahih Yang telah diwakil oleh Ibn Majah RA Ma amartukum bi fa'atu minhum mastata'atum Wa ma na'aitukum anhu pajtanibuh apa yang aku suruh kamu untuk memperbuatkannya laksanakanlah semampu kamu. Dan apa yang aku larangkan adalah kamu jauhkan. Tuan-tuan sekaliannya, segala yang Allah Subhanahu wa taala larangkan itu semuanya adalah segala yang dapat memudaratkan diri kita. Maka larangan tersebut tuan-tuan semestinya kita jauhkan bila kita termasuk orang-orang yang ingin hijrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun ini kita akan berusaha menjauhkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala yang selama ini mulutnya dia gunakan untuk mencela orang, memaki orang, menipu orang, berbohong dan sebagainya, berpindah kepada berbicara dengan baik-baik, tidak melaksanakan pembohongan, tidak melaksanakan pencercaan kepada orang lain, tuan-tuan. Ini namanya baru hijrah. Nita baru terpijak kaki Baru terpijak kaki tuan. Saya cakap kurang ajar kau ni. Disebut semua binatang yang analizo. Babi, anjing sebutnya semua. Alhamdulillah. Tidak ada satu pun yang kurang tuan-tuan. Hafal dia nama binatang di zoo. Tuan-tuan sekaliannya. Kita sebut kalimat anjing. Berdosa tak? Dosa tak tuan-tuan? Anjing. Seribu kali kita sebut pun tak berdosa tuan anjing, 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 anjing. Tak dosa. Tapi bila dia sandarkan dengan kalimatmu, ah baru berdosa dia. Anjingmu, ah dosa. Kalau kita benar-benar berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, kita jauhkan menghina. Kita jauhkan mencarut orang lain. Ini namanya rahmat tuan-tuan sekalian. Ini baru namanya rahmat kepada umat. Apakah kita termasuk orang yang memiliki rahmat kepada umat kalau kita menghina orang lain? Cuma lihat lagi tuan-tuan sekaliannya yang diantaranya yang dilarang oleh Rasulullah dan Allah Swt menzolim orang lain, menyepak, memukul, mengambil harta orang lain. Ini merupakan kezoliman. Dan Islam melarang orang berbuat zalim. Penyebabnya apa tuan-tuan tidak punya rahmat. Andaikan dalam hatinya punya rahmat. InsyaAllah akan dijauhkannya. Tuan-tuan sekarang kita lihat. Dalam Sahih Bukhari. Satu hadis yang menceritakan seorang laki-laki memberikan minum. Kepada anjing yang kehausan. Maka Allah subhanahu wa ta'ala bersyukur kepadanya. Maka Allah memasukkan dia dalam surga. Yang dikasihannya itu anjing Tuhan. Bayangkan, kalau kita orang yang beriman kepada Allah, kita kasihi orang-orang yang mukmin, orang-orang yang Islam, kita kasih, maka mereka, kita sayangi mereka. Bahkan, tentu kita akan masuk surga. Allah SWT akan muliakan kita, tuan-tuan. Cuma, kita lihat juga dalam saya, Bukhari, seorang perempuan yang mengikatkan kunci. Mengikat kucingnya, kucingnya tidak dikasih makan. Sehingga tidak makan dia sampai mati. Allah masukkan ke dalam neraka. Kenapa? Karena telah menzolimi kucing. Bayangkan tuan-tuan sekaliannya. Kucing yang mati dizolimi ini. Allah masukkan orang yang membuatnya itu ke dalam neraka. Bagaimana kalau umat Islam telah menzolimi umat Islam lainnya. Tentu Allah akan murka dan Allah masukkan ke dalam neraka. Waliyadubillah. Maka makna hijriah sekarang ini Tuan-Tuan, yang selama ini kita menzolimi orang, menyakiti orang, memusuhi orang, maka kita berusaha untuk tidak lagi menzolimi orang. Tanamkan dalam hati kita rahmat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Letakkan ke dalam hati kita rahmat kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita termasuk orang-orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala agar peringatan hijrah ini dapatkan manfaat memberikan pengajaran kepada kita agar kita berubah kepada yang baik tuan-tuan sekaliannya yang selama ini terkadang kita tidak pernah solat berubah menjadi orang yang selalu solat Cuma kita tengok tuan-tuan di sebelah kita negasi stadion dah betul tak? Di sini mas masjid. Pada masa permainan bola tuan-tuan, cuma cek dahulu mana lebih penuh stadion ke masjid? Hah? Mana lebih penuh tuan? Oh tuan, jangan sombong masjid ke stadion? Tadi, ini pengalaman tonton, ya kan? Pengalaman tonton, tengok sini, di mana saja stadion kita lihat lebih penuh dari masjid. Apa salahnya masjid? Apa kurangnya masjid dari Kelantan sampai ke Johor, sampai ke Sarawak? Saya jalan tengok, masjid kita kurang, stadion kita lebih penuh. Masjid di Malaysia, Tuhan. Sudah pakai aircon, pakai kipas angin, helikopter lagi. Itu kok kita dekat situ Tuhan boleh terbang tahu. Ini sajadahnya Tuhan terlampau tebal sangat. Ini bid'ahnya ah, tahu. Bid'ah. Ah. Tapi bid'ah ah sana. Ini kalau kita letakkan pipi Tuhan tertidur kita. Kena sejuk, sedap. Kena semuanya lengkap. Cuma kena tengok stadion. <tuh> Ada tak ikon? Ada ikon tuan? Tak ada. Kursi macam mana tuan? Ada kursi kayu. Kadang-kadang kursi hancur dah ke sini. Dah macam mana. Ha? Betul tak? Tapi kita tengok ada orang-orang tua. Tiga jam, empat jam tunggu untuk masuk. Dia kata, ni perlu ni. Ha, perlu ni. Nonton. Apa pasal cepat sangat? Sampai tiga jam kayak gini. Tak apa jangan supaya nanti di belakang. Tak ada depan juga katanya. Lepas macam solat pula? Kita jama' lah. Dah dia tahu lah. Solat jamak, ya tak apa. Kita jamak solat. Subhanallah tuan-tuan sekaliannya. Saya tidak tahu apa kekurangannya lagi masjid di Malaysia ni Tapi bila kita tengok stadion, subhanallah lebih ramai. Nak masuk ke masjid ni ada ke tukang masjid? Tok siap masjid kata, ha bayar, bayar tiket. Ada tak? Jangankan satu ringgit, Ha, lima puluh apa? Lima puluh apa? Sen pun tak minta tahu. Tapi kalau masuk stad masuk stadion berapa bayar? Berapa bayar? Ha? Tak tahu. Padahal asal ada main bola tak pernah tak datang hidup dia situ saja empat puluh lima ringgit. Ya. Tak pernah pergi. Kasihan sekali lah tuan. Dekat stadion tak pernah pergi. Kasihan sekali je tak apalah. Tengok-tengok saja macam mana. Jadi tuan-tuan sekalanya tahun ini kita cuba untuk berubah semuanya. Kita punya kewajiban mengajak orang untuk beramai-ramai ke masjid. Berjemaah ke masjid. Makanlah kita datang ke masjid dalam keadaan tidak terpaksa, jangan dipaksa. Ini ada orang pergi ke masjid pas Jumaatan saja, ada yang pergi ke masjid pada Idul Adha atau Idul Fitri saja. Ada orang ke masjid dipaksa tuan, bila tu pas nampos dah. Ya masa waktu itu suka atau tak suka memang mesti bawa ke masjid. Inilah yang perlu kita ubah. Masuk tahun baru ini kita usahakan iman kita. Kita buat. InsyaAllah saya akan menjaga solat saya di masjid. InsyaAllah. Azam tuan-tuan. Azam tuan-tuan. InsyaAllah, insyaAllah katanya. Nah, InsyaAllah, insyaAllah. Besok tak datang juga. Saya dulu pernah ikut masjid tablik. Ada yang katanya. Siapa yang mau khusus tiga hari? InsyaAllah. Semua kata, InsyaAllah. Besok Ketua Sop tunggu-tunggu mana satu orang pun tak satu pun yang datang. Insya Allah kencang. Tapi buatnya tak pernah. Kita punya azam Insya Allah Amin ya robbal alamin. Kemudian tuan-tuan puan-puan ni puan-puan ni lagi ni yang buka-buka aurat selama tahun lewat ni tutup auratnya ganti gaya. Anak gadis kita suruh tutup aurat jangan terbuka-buka. Kalau ni perempuan kena prokosa, siapa salah tuan? Siapa salah? Dua-dua. Yang perempuan salah, laki salah. Perempuan apa kena nak gatai sangat. Laki-laki ni -laki juga macam musang berbulu ayam. Maka perempuan mesti menjadikan diri mereka durian. Jangan jadikan diri mereka mangga. Kenapa dengan mangga? Mangga ni tuan, kalau ada orang tukang beli, dia tengok. Masakkan ni, masak. Diambilnya, dipicitnya, diciumnya, dipicit, dicium, dipicit, dicium, dicium, dipicit, dipicit dicium, dicium, dicium. Lembek mangga. Dah habis lembek, sama maaf lah lembek dah tak elok. Ini anak orang, maknya bangga dia punya pacar. Ini masalah dalam kita sekarang ni. Mak ayahnya bangga Oh, tengok anak aku punya pacar tampan, handsome, ha, oh, smart. Laku anak aku katanya, lakulah. Anak yang macam begini pergi dengan laki-laki dipicitnya diciumnya, picitnya dicium, lembek perempuan tu. Buat hasil Ah, incident. Oh, dan kalau incident biasanya ya, lenyoknya ke dalam. Ini ke depan. Alhamdulillah. Maka mesti seperti durian tuan-tuan. Anak kita buat macam durian. Picitlah mampus. Ciumlah hidung luka. Betul tak? Perempuan-perempuan semuanya tutup aurat tahun depan ni kita ni tahun baru ni. Tutup aurat jangan terbuka. Nama tutup aurat ni tuan-tuan. Pakaian tu tak nampak lekuk-lekuknya. Dan yang kedua tak nampak warnanya. Ini tak ada sebagian orang. Nah, pakai pakaian memang... ...tapi nampak tuan-tuan warnanya. Nampak warnanya. Kalau tak nampak lekoknya. ni yang bahaya sama tuan-tuan haji ni. Pacik-pacik ni. Kita tak tahan. Jumpa mereka. Astaghfirullahaladzim. Memang tutup mata tapi ada lebih-lebih sikit. Siapa yang mendosa perempuan... ...mereka mengajak. Tahun 2009 saya pulang ke Indonesia tuan-tuan terkejut saya. Kampung saya macam New York dah. Tahu New York? New York tahu tak? Kelang belok kiri ya. Apa pasal tuan-tuan tengok saya tengok ya Allah mereka pakai skirt nampak paha nampak semuanya. Alhamdulillah. Tak terpandang lagi tuan-tuan. Ni bupati, buka pahat tinggi-tinggi, sekwirda, sekitar luar dada, nampak semuanya. Alhamdulillah. Ya Allah. Saya katakan dalam ceramah saya dengan pelan-pelan. Tuan-tuan sekaliannya, makcik-makcik tolonglah suruh anak-anak tutup aurat. Kalau tidak saya akan berdoa kepada Allah. Agar Allah kasih mereka itu semuanya kurap di paha mereka. Tahu kurap tuan? Kurap. Kalau sudah ada kurap mana lagi berani nak buka? Buka. Masa ini orang kampung tuan-tuan, orang kampung pergi ke kota naik angkutan kota, naik angkutan kota, no, naik angkutan awam. Di Indonesia yang di Medan itu angkutan kursi sana ke kursi sini. Saya pakai jubah, pakai serban begini. Naik anak gadis. Dia pakai skrip ni, nampak apa hanya. Dia tengok saya dia malu, tahu langsung. Oh, punya malu juga rupanya. Habis tu tuan-tuan, kena dia malu, dia buat begini. Susah katanya. Dia buat lagi begini. Payah dia kata. Dia buat begini. Lebih payah lagi. Tapi dia tak tahu tuan. Saya lebih payah lagi. Saya masih lagi belum kahwin tuan. Nah, nak ditengok haram. Tak ditengok mubadil pula. A'udzubillah summa a'udzubillah. Maka puan-puan tolong nasihati anak-anaknya. Jangan terbuka-buka. Nih kalau kita pergi ke KL tuan-tuan sekaliannya. Tu banyak orang di KL sana tu subhanallah. Nah, kena masa krisis ringgit naik ni, tak boleh nak beli pakaian kain panjang tuan. Paksa beli kain tu 2 meter setengah meter lah. Tak boleh nak turun ke bawah nampak apa nampak betis tuan. Malumlah mereka kena krisis tuan-tuan. Ini jadi masalah. Semua naik, semua naik harga barang. Yang turun cuma apa? Kelapa. Eh, makanya mereka pakainya pun nampaklah pahala dan semuanya. Jangan kita ikuti, jangan kita tiru tuan-tuan. Kita mesti berubah. Kita punya anak, kasih tahu anak. Ini tahun baru Islam. Kita mesti berubah. Jangan seperti orang-orang kopal. Tuan-tuan sekaliannya mungkin juga kita punya anak tuan-tuan yang seperti mat rempit. Noh, no? ada tahu tuan-tuan anak tuan mat, mat rempit? Jam satu jam dua malam tuan tidur nyenyak. Nah, anak tiba-tiba keluar pelan-pelan. Bawa apa? Bawa motor. Berempit mereka. Tahu Tuhan? Tidak. Nasihati mereka. Pada tahun ini berhenti merempit Nah, gitu. Tidak ada kata ikut rempit-rempit. Tak. Saya heran kalau di Malaysia ni ada rempit banyak. Jalan kita ke KL sampai ke mana? Ke Bani. Subhanallah. Mereka adalah orang-orang yang memang menjaga waktu Tuhan. Jam satu malam mereka dah kumpul dah. Alhamdulillah. Satu malam tuan. Cuba bayangkan pergi sekolah pun kadang terlambat. Ini tak. Nak buatkan hadrah zikir. Mendekatkan diri ke Allah SWT tu jam satu dah sampai. Ngumpul semuanya. Saya nampak tu. Banyak di KL lagi. Jalan duta dan sebagainya. Jam satu mereka sudah kumpul. Ah ha. Apa kerja mereka? Mereka ini semua tuan-tuan bertujuan untuk mendekatkan dan menghampirkan diri mereka ke Allah. Itulah kerja mereka. Kalau orang supi-supi itu dulu, jam 1, jam 2 mereka sholat, Allah Akbar. Nah, itu untuk menghampirkan juga. Mereka juga punya tujuan menghampirkan diri dan mempercepatkan sampai ke Allah. Tuh, Allah ya Rabbi. Bukan main-main tuan. Saya di Kelantan saja pun dengar juga tu mereka buat dikir sana. Di Johor saya tuan-tuan mereka juga ada kelompok zikir sana entah tarikan apa tak tahu saya mungkin tarikan malam Kidcon. orang kirim Allah. Uuuh <tik> <tik> mati di jalan yang lurus dan alhamdulillah mereka sampai usul ilallah. Allah sampai ke Allah. Saya bukan main-main, ini semuanya pelajar kadang-kadang tuan-tuan. Kadang-kadang mereka itu pemuda-pemuda yang ayahnya tidak tahu. Siapa salah? Yang salah termasuk ayahnya. Bukan hanya Mak Rempit yang salah. Termasuk ayahnya. Maka tahun ini tuan-tuan punya motor kunci. Tuan punya motor jual. Tuan ada motor tuan? Ada motor tuan? Ada tak? Aduh sedih tuan, tuan ada pun motor, ada, aduh sedih. Ada yang punya motor, yang punya motor jual. Kalau ada anak laki-lakinya, sayang anak jangan beli motor tuan, cepat mampus anak itu, cepat kembali kepada Allah Swt. Kalau sayang anak belikan anak itu Mercedes Benz, ha. kerana kalau kecelakaan insiden daripada kereta jarang-jarang mati kan. Tapi kalau yang lubuh raya, tu mati langsung lah tu. Tuan-tuan sekaliannya, tahun ni kita robah. Yang suka merempit, saya nampak tu muka-muka rempit tu. Nah, nampak muka rempit tu. Tolong ubah rempit-rempit ni lagi. Jangan kau cinta sangat dengan jalan. Kalau kau nak berzikir, jangan di jalan. Di masjid kau berzikir. Eh, tahun ni, tahun perubahan semua insyaAllah ta'ala bi'ibnillah. Yang solatnya jarang-jarang, laksanakan solat. Yang suka menipu, jangan lagi menipu. Ubahkan diri kita semua, tuan-tuan sekaliannya. Yang kita ini semuanya mesti serba baru. Betul? Azamnya azam, ba. Cita-citanya cita-cita, ba. Kereta, ba. Baju, ba. Spek mata, ba. Istri baru. Jangan. Istri baru nanti kapak mainnya, tuan. Kak, kapak berani tuan istri baru tak berani tuan sebenarnya nak kawin kedua ni nah yang dua ni aja sulit nak ketiga mudah berarti tuan belum lagi beristri siapa yang punya istri yang satu belum lagi beristri kena istri tu tiga baru istri nah is one is two is three Ha itu dia. Jadi Tuhan tambah. Tahun baru ini Tuhan inilah kesempatan nak tambah. Nah. Ada cita-cita azam baru nak tambah? Semua penakut. Kata isteri saya nanti kita tak boleh tidur di rumah nah. Tuan-tuan sekaliannya. kita mengingati hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam mesti dengan semangat yang baru. Mesti punya azam yang baru. Kepada mana? Kepada yang lebih baik lagi. Kepada yang lebih baik lagi. Al-Quran selama ini. Kita baca tuan-tuan. Berapa lama khatamnya tuan? Ada yang khatam satu tahun baru khatam. Ada yang enam bulan baru khatam. Maka kita tingkatkan tuan-tuan. Tak dapat kita nak khatamkan. Enam bulan satu kali kita khatamkan. Tiga bulan satu kali. Tak dapat tiga bulan dalam satu kali tuan-tuan. Setiap satu bulan satu khotam. Tak dapat juga kita buatkan lima belas hari satu khotam. Supaya tingkatkan amal, amal ibadah. Demikian juga kita tingkatkan sedekah tuan. Jangan jadi orangnya kedekut. Untuk apa kedekut tuan-tuan? Untuk anak kita. Kita simpan banyak-banyak uang di bank. My bank. Apa lagi? CMB. Apa lagi? Bank apa lagi sini? Tuan-tuan, mebeng. Apal kah? Hah? Bank Islam, bank muamalat, bank bank apa lagi? Tuan masukkan wang tu semuanya. Nanti mati tuan, apa yang jadi? Wang tu semuanya ke anak tuan. Bunuh-bunuhan mereka. Ada nak buatkan wakaf? Tak. Nah. Sekaranglah tuan untuk berwakaf, bersedekah banyak-banyak. Yang sedekah ni tuan-tuan saya tengok. Saya perhatikan kadang-kadang orang sedekah. Dia sedekah itu, dia tengok-tengok dulu warnanya. Ini kan Warna biru ke warna kuning? Warna hijau? Warna ungu? Ah, enggak. Biru saja lah. Nah. Terpilih juga yang warna biru. Tahu warna biru tuan? Satu ringgit. Cara sedekah yang paling baik tuan. Cekoh. Ambil. Nah. Letakkan. Tercekoh uang ungu itu, letakkan, ikhlaskan. Jangan ikhlaskan baru kasih. Kalau ikhlaskan baru kasih, insya Allah selamanya satu ringgit. Betul tidak? Iya, ini yang ikhlas sama aku, katanya. Tapi cuma kita ambil ungu, masukkan, kita ikhlaskan. Insya Allah bertambah terus. Tapi kalau kita ikhlaskan dulu, baru kasih, biasa kita akan pilih benda-benda yang paling ikhlas. Berapa paling ikhlas, Tuhan? Seringgit. Makan pun sekarang sering kita boleh lagi. Tuan-tuan sekaliannya. Nak kasih tahu nak. Orang yang banyak sedekah. Allah akan kasih banyak. Melimpah ruah. Kata guru saya. Husni. Kalau kau ingin Allah berikan rezeki banyak ke Makau. Berilah sedekah. Di Mesir dulu. Di Mesir. Saya termasuk pelajar yang paling miskinnya. Orang tua tak pernah mengirimkan. Beasiswa tak ada. Saya bekerja tuan-tuan. Sudah. Uang tinggal lima ringgit lagi, maksudnya itu lima ringgit kata-kata. Nah, lima ringgit saya sedekahkan. Ingat dengan guru saya, sedekahkan insya Allah akan datang duit. Alhamdulillah Tuhan. Tidak berapa lama asal saya sedekahkan datang duit lima puluh ringgit. Nah, bayangkan tu, janji Allah Tuhan mesti kita ya, yakin. Tinggal lagi lima ringgit, saya sedekahkan lagi datang lagi lima puluh ringgit Tuhan, masya Allah. Tinggal lima ringgit lagi, saya sedekahkan semua orang lain. Alhamdulillah saya tunggu-tunggu tak datang juga waktu itu. Hari kedua saya tunggu juga tak datang datang juga. Ketiga tak datang juga paksa pinjam duit orang tuan. Tapi saya yakin satu hari dan tidak akan datang. Tiba seminggu pas seminggu tuan datang bertambah seratus ringgit Allah. Kau tahu itu. Jadi kita tidak pernah merasa merugi kalau kita bersedekah banyak tuan. Maka kalau dahulu kedekut pada tahun ini mesti betul-betul kita orang yang dermawan. Suka memberi, suka bersedekah, suka berwakaf dan sebagainya tuan-tuan sekaliannya. Karena orang-orang yang suka bersedekah ini akan jauh bala daripadanya. Kata Rasulullah SAW, Ittaqun naro walau bisa Jauhkanlah diri kamu daripada api neraka walaupun bersedekah dengan sebelah atau ya sepotong yang dibelah daripada biji kurma atau buah kurma. Kalau itu saja pun sudah membuat kita jauh pada neraka. Bagaimana kalau kita mengimpakkan harta dengan sebaik-baiknya. Tuan-tuan sekalian ya. Harapan kita. Tahun baru ini. InsyaAllah Ta'ala mendapatkan peningkatan amal ibadah. Yang tahajudnya. Tidak pernah. Tahajud dia. Malu kita dengan Rasulullah tuan-tuan. Rasulullah SAW diampunkan dosanya tapi sholatnya lama malam sampai kaki bengkak. Allah kita bagaimana? Ya, ada juga kita bengkak tapi kena gaut bukan sholat. Betul tak? Ada yang penyakit gaut cinta maafkanlah. Apa pasal tu tu? Bengkak bengkak itu kena sholat malam ke? Tak gaut Allah sedihnya. Rasul diampunkan dosanya tapi malam dia melaksanakan solat qul aku dan syakurat tak bolehkah aku punya hamba Allah yang bersyukur sehingga kaki bengkak tuan-tuan kadang kita minta mahu saya bangun kita jam 3 tuan bangun pergi kita ke tandas fikir malaikat kita ni nak pergi tahajud pula ni tiba, tiba habis pergi ke tandas balik lagi eh tidur lagi tak jadi solat tahajud maka kita mesti angkatkan kembali amal ibadah kita perkuatkan kembali perbanyak kembali dan juga kita mesti jauhkan daripada berbagai macam maksiat berbagai macam larangan Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekaliannya. Mohon maaf saya jam-jam 9 sudah nah. Kita nak solat Isya lagi insyaallah taala باذنallah. Haduran kata. Hmm, lambat-lambatkan solat Isya ni macam mana? Ha. Rasulullah kata laulaha shakala ummati la mardum bi ta'khir solat. Uh, bi ta'khir al-Isya. Kalaulah tidak memayahkan amal, kurusah aku suruh mereka untuk membelakangkan Aisyah. Kita belakangkan Aisyah kerana kita melaksanakan ilmu, mendengar ilmu. Sudah? Tapi saya tidak akan berpanjang-panjang tuan-tuan sekalian ya. Apa atau kita nak sambungkan sampai jam 3 pagi, boleh? Boleh. Jam 3 pagi. Kena azab ni baru-baru lagi ni kata tanggung tanggung Ha, boleh tak? Boleh. Saya sambung langsung sampai pagi, tuan langsung pulang ke rumah. Ah tak boleh juga. Kita nak mengaji sikit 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 lama-lama jadi alim. Nah tuan-tuan, sebab kata orang kalau air ni kalau dimasukkan tu akan tumpah. Nanti kalau kita terus bercakap panjang-panjang, jadi bagaimana? Masuk telinga kanan, keluar lewat pintu. Keluar jangan lewat kiri, lewat kanan, lewat pintu. Nah, kali saya mohon maaf tuan-tuan sekalian atas segala kesalahan, kekhilafan, kata-kata yang tidak tepat. Maaf tuan. Maaf. Ini buatlah ton SMS atau surat kepada kawan-kawan ya tahniah keselamatan buat tahun ini dan minta maaf kepada mereka atas segala kesalahan ya insyaallah taala باذنlah kita bertemu kembali pada masa yang berbeda dan tempat yang sama amin ya rabbal alamin wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh